Imphal Guwahati Zone li lupā crore 88 manwui nishāri tukhuihaira. Drug cartel bingli lumashan khami maleimara da Amit Shah na hānghaira. Assam Rifle Battalion ngalei Mizoram sorkarli transfer kasā kala maps ngatsi khangarok formal angrana nge Union Home Minister wui mangāli khuikāhaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phuiningshan ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. North East li lupā crore 88 manwui nishāri tukkakhui eina ngasoda International Drugs Cartel wui mi mati tukhuihaira. Drug cartel bingli lumashan khami maleimara da Amit Shah na hānghaira. Nishāri sāda shikachin methamphetamine tablets lupā crore 88 wui tukhui, kala international nisha leikasā kazang mi matili Imphal eina Guwahati Zone li tukhuihaira kaji Union Home Minister Amit Shah na mathang hānga. NCB Imphal Zone operation chi aja hon tarik 13 thang khavāna ji. Lilong ngalemli truck akhali methamphetamine athā 102.39 kg phungzat kasāna da official statement PTI paoli samphanga. Truck chili tongkasā mi khani tukkhui, kala follow-up operations vāda Lilong apam chili nishāri chi ngarankhuikida leikasā ningkhamong mi chila tukkhuihaina da hānga. Ari chi Moreh Town wui eina kashokna da ningkhamong leiya, case chili kazang kateili tukkhui khavai phāshok mamanda leiya da hānga. Chithang operations katei akhali NCB Guwahati Zone na Assam Mizoram border Silchar ngalemli SUV akha tukkhuida chili methamphetamine athā 7.48 kg phungzat kasā khuimihaira. Garili zatkasā mi chi tukkhuihaira, ari chi Moreh wui eina shoklaga Karimganj Assam shong khuivākida kasāna da ningmonga da hānga. Shah na kahāng nishāri tukkakhui chi investigations khamathāwui shākhina, kala nisha kham khavai Narendra Modi sorkarwui crackdown ot ngarut khuivāshumra da Shah na hānga. Nishāri tukkakhuiwui vang Home Minister china Narcotics Control Bureau li congratulate sāhaira. Assam Rifle Battalion ngalei Mizoram sorkarli transfer kasā kala maps ngatsi khangarok formal angrana nge Union Home Minister eina Minister of Cooperation Shri Amit Shah wui mangāli khuikāhaira. Angrana nge chi Aizawl, Mizoram li khuikāda dignitaries bing Mizoram Chief Minister Shri Lalduhoma, Union Home Secretary, Intelligence Bureau wui Director kala Assam Rifles wui Director General la vāzanga. Union Home Minister kala Minister of Cooperation Amit Shah na kahāng, angrana nge chi Mizoram wui hakkasang reikasang khamataiya phaikar khuikakhui atam ngasāya. Apam khangazī topography li kasak khalei kala Mizoram wui development li ngachon khavai Assam Rifle wui apam chi alungshong hongvā khavai zingkum 35 shikha porāhai kasāna da Shah na hānga. Atam kasāngkha porākahai chi ungshung khangasak chi Shah na PM Modi wui kasaka tuitak khamili credit miya. Tuitak hi administrative phaikar mang maningla Modi sorkarna Mizoram wui vang ot ngarut khuikhami shākhina da Shah na hāngsanga. Prime Minister Modi wui visionary tuitakna Mizoram wui khamataiya apamwui vang ngalei kahak leingasakra, china state wui haksang reisang hi apong kathar mira da Union Minister na hānga. 1890 kum Aizawl li khare army camp semkakāwui eina ajawui hina mataimeithui kaji tuitak ngasāra da Amit Shah na hāngsanga. Tribal Youth Council Manipur, TYCM na thangkhawui vang Pentilong Village Community Hall li legal awareness program makhokmihaira. Angrana nge chi Manipur State Legal Service Authority, MSLSA kala District Legal Service Authority, DSLA, Imphal East li ngashikta rungkhamina. Imphal East DSLA panel lawyer Advocate P Shurpriya Devi na yaruili khamataiya legal maram hāngchitheiya. Legal service institutions, paralegal volunteers, PLVs bingwui ot ngarut, legal aid wui vang apply kasāwui procedures kala matukhuiranglakhала tukhuikahai thili mi akhawui mashun khalei maram hāngchitheiya. Kazip chili kazang yaruiwui legal concern khaleilei Advocate P Supriya Devi li ngasan ngahān kakhui samphanga. Angrana nge chi TYCM wui Financial Secretary Titus Kolmei na thānmi, General Secretary Robert Konmei na keynote address mi. President Momo Thanthangana ningkashi tui miya. Legal awareness angarān angi chili Pentilong Village Authority Chairman Kaipi Kaimei Kalam, Village Authority Secretary Jesse Phaomeila special guest sāda vāzanga. Church kathānabing, TYCM executive members bing kala Pentilong ramnaobingla zangda khangasan chi sharuk mathālāk eina khuiya chi. Angarān angi chi tribal community bingli legal maram theithangmei ngasakda empower kasā TYCM wui phaikar akhana da Council china pao mishoka. Reserve Bank of India, RBI na 2025 wui Digital Transformations Award samphanghaira. RBI wui Digital Initiative Pravah kala Sharti semkashokwui vang mayākhangai machut sāda Digital Transformation Award 2025 chi UK li khalei Central Banking London na khamina. Award chi samkaphang maram Prime Minister na Twitter li kapishokta mayākhangai phongshoka. Award samkaphang chi sokhangayi achievement na, governance li ningchuk khamathā kala efficiency khuikharā chitheiya da Modi na hānga. Digital innovations hina India wui financial ecosystem malingmei ngasakda lei. Hina mirin tarākhali pangshap mida lei da Modi na machānsanga. Prime Minister Narendra Modi wui kathāna azingli Indian sorkarna zatrā kahai zingkum tharā hili North East saikora malingmei khavai ot sārā haira kaji Union Home Minister na hānghaira. Maram hi Shah na aya Mizoram wui angarān angi akhali kahāngna. Tourism wui eina haophokta technology, sports, agricultural kala entrepreneurship vāshungda North East li maleirang kasā haksang reisang rā khavai Modi sorkarna sāda lei da Shah na hānga. Ridawui sorkar atamli Prime Minister bing North East li khaung saikora ngarumlaga magada akhashimang mana da Amit Shah na claim sāi. Prime Minister Narendra Modi amangna khaung hangshini da chishat kāya da Home Minister china hānga. Kala khareli North East wui eina makhaning Union Ministers bingna apam hili khaung hangshini da akhamanga, kha Modi sorkarwui Union Ministers na North East li khaung shāshini shida kahaira kaji Shah na hāngsanga. Private de-addiction centres bingna sāran masāran maramli Manipur Directorate of Social Welfare na chizi khami shokhaira. Directorate china chitheikhami chānpaoli kahāng, private de-addiction treatment centres kaikhana psychoactive dependent mibingwui khamayā mazangla tandi eina admit sākhangasak leihaowa chi. Psychoactive dependent mibing kaji hi ari arai la maningakha zam shichinda nishali chihānda okthuida khaleibingli kahāngna. Chithāda mi chiwui khamayā mazangla admission kasā chi ethical procedures li makashur fundamental rights li chon khamakān otsakna. Chikathā otsak chi medical eina legal guidelines li makashurna da Social Welfare Directorate na hāngmathin haira. Department chiwui azingli mingchan sākahai Trust, Treatment and Rehabilitations of Users for Social Transformation Centre shokkahaina shurran shurkhavai hānghaira. Forced admissions masāphalungmara, ainna mayākhami, karotna zizikhami rehabilitations maningakha legal provisions la medical practitioners na hāngkhami mandatory treatment hikathā hi maningla trust centres li mashā chiwui khamayā mazangla masāpaimana jihaira. Ethical and legal protocols shurlu, mi chili hāngchithei kazakzakta awui khamayā eina admission sāra, mi china khalatta tuitak makhuikapai la khalatta sāzaki kaji leiakha hāngkhangayi legal ethical procedures shurphalungra da Directorate china chizimihaira. Trust Centre li admissions kasā tharan documents mathāda zangphalungra, shimkhurwui khamayā zangra kala relevant authorities na zizikhami shurphalungra kaji hānga. Psychoactive dependent individuals bingli khayākashi eina yangmira, kala namphula zakkashi masāla medical care mathāda miranu kaji hānga. Trust Centre saikorali department na mikahai minimum standards of care and service leiphalungra kajila hānghaira. Chizikhami hili makashur centre bingli saklāk kahai legal actions khuira, license cancel sākhami kala ainwui thishurda penalties mipaiya da hāngmathin haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Imphal Guwahati zone li lupā crore hangchishatda chishat manwui nishari tukhuihaira. Drug cartel bingli lumashan khami maleimara da Amit Shah na hānghaira. Assam Rifle Battalion ngalei Mizoram sorkarli transfer kasā kala maps ngathā khangarok formal angran ange Union Home Minister wui mangāli khuikāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.